Scusate, fatica per voi Sergio Vessicchio? No, per fortuna no. Ma chi è? Ma chi è questa qui? Sono Anna. Anna? Sì, e il cognome? Morì. Anna morì. Anna morì, ma come Anna morì? Anna morì. Anna morì, Anna morì tutto quanto. No, ma che Come Anna morì tutto Tutto quanto? quanto. Che significa Anna morì Sei tutto quanto? sposata? Quando morno, Sei prima o sposata? poi. Sono sposata, sì. Come si chiama tuo Chi marito? può maccatore che ti attacca, chi le t'assoglia. Ah, beh, sì. capito un cacchio, ma va Vabbè, bene. L'ha comunque, girato con un lanternino mio marito. E come si chiama? Chi è? Si chiama Gerardo Gerardo? Di cognome? Paranza. Paranza, Gerardo Paranza. Anna morì in Paranza. Amma morì, sì, amma morì. Come da gitto, maccatore che t'assoglia, chi le t'ascioglia. Vabbè, che ci vuoi dire? Come va con tuo marito? Mio Visto che marito siete va qua, malissimo perché chi, come ho detto, dice la gallina fa l'uovo e o alle ci brucia il culo. Ah, Mio marito ah, Tuo ah, marito ecco. ci brucia un po' il... Parla per proverbi la signora, è molto... Ma, eh, sarà Chi le vero può che- dicevano che poi chi sa filare, Sì, chi sa là? fila con tutte le sproccole. Ah, sì, Ho già sì. trovato uno Ma sproccolo. tu la capisci questa No, qua? il sproccolo credo sia tipo un bastone, qualcosa del genere. no? Scusa, proprio qualcosa che non sia proverbio, riesci a dirlo? O deve restare sempre, diciamo, È nell'ambito inutile, perché proverbiale? si merda chiovo, sembra tutto cacato, tutto cacato. Questo è sicuro. Questo- questo- Marito, ma manco il muscolo cacano. Manco il muscolo Non è il cacano. suo, non è il suo. Ma lei non si arresta più. Niente, Come si- perché Eh, la, la vita... La Ma vita, sì, la vita è che? Sì, la vita, quella là La che si vita abita. è Eh, come un guardanaro. Eh. Sai un guardanaro? No, il assolutamente. guardiano. Un guardanaro che creniedi? I che Povera- creniedi. Chi cricchi? Chi creniedi? Ma che dici? Ma che cos'è araba? Allora, Eh. la vita è come la scala del guardanaro, no? Eh, sì. Tieni presente il guardanaro? No. Guarda, Oh, non ce l'abbiamo presente, però... Eh. È corta? Eh. Eh. Tiene merda. Ah, questa la, la so, Tiene bella merda. Ah, La questo è vita è famoso, così. l'hanno usato in mille film, questa qui, sì. Sì, sì. Va bene. Avete capito? Certo, noi Sono abbiamo capito. guaiato. Forse abbiamo secondo me, capito sai, quasi sai tutto. cosa ti dico Ivano? Secondo me è meglio chiamare Versicchio, può essere che la capisci, Ma perché io sennò... sto cercando su Vessicchio, ma Sì, non l'ho già ma non lo facciamo venire la prossima volta così ti traluce. Allora Eh, perché- Vessicchio ti mandano un messaggio. Vai. Da Anna. Anna morito quando? È morito tu. No, lui no. Eh sì, pure lui no. Vessicchio andava. Vabbè, No. Sì, Ci e se vediamo- ti trovo mi crindo ma stillo insieme a marito. Ma adesso quando ci vediamo? Manca a te, cacca. Eh. Ci vediamo a Crai, o No, che Crai, Crai. per Crai o per Scri davanti. No, io- Però ricordatevelo. Vediamoci Galatasaray. Ricordatevelo. Galatasaray. Galatasaray. Ricordatevelo. Sì, cosa? Che preta carocciola non faccia lip. Ah, questo- Eh? Preta carocciola non faccia lip. Te Mia lo mamma dico lo usava Crai. sempre, Te mia. lo dico Crai o per Scrai avanti Crai. Eh. E state in dindele su lei e te lo picchia. Ma che cacchio dici? Da niente, da niente, da niente, gliel'ho detto, ho detto una cosa, ho Dai, detto una guarda. cosa. Ciao Anna! Ciao. Ciao, ciao Anna Murì.